қалай ол штраф салады маған, қалай ол мен жарысқа жібермейді, қалай олар маған осындай сөздер айтады. Жоқ, е, добивать етеді бізді. Короче, ура, прикиньте, комиссия сегіле, тогда біз ничего. Үш туалет дейді. Үші деді, туалет деп ұмаған ол, ебойда, іші ол, ол, ол. Нау, патологы, патологы, сабын бар ол. Прикиньте. Шешенге штраф саламыз жұмыс орнына, әкеңе жарыстарға бармайсың, келесі жарысқа кетпейсің, бармайсың деді маған. Сондай болып кетті маған, сондай обращение жасап отыр. Сынып жетекшім айтқан сөзі, шешенге сенің ол бал деп отыр енді, не дейсіңдер. Мен қазір жылағым келіп отыр. Мен жылап салатын болсам, сол кезде қызықтың көкесі басылады. Жыламай отырмын просто, мен намысыма тиіп кетті қатты айтқан сөздері. Бірақ олар